FPI twese turi inyuma yawe. Fraternité de Patriotes Ineza. Murundi, Murundikazi, ni benshi bagumye badusaba ngo tubwire imigambi. Tuguma tubereka yuko akazi k'umushingamateka atari ukuyoragura imigambi yose akubwira, ni ukumenya ico ajejwe: gutora amategeko meza ku bwawe, kubuza leta kuguma ikoresha uburyo bwinshi mu bidakenewe, na cane cane kubukoresha mu vy'agaciro. Iyumvire igituma ushaka gutora, iyumvire igituma turiko turakwigisha, dufata umwanya wo kubivuga. Politike ntishobora kugira agaciro iyo abantu bonyene batazi ico babimaza. Dusubize agatima mpembero, twiyumvire. Uno munsi ni muri FPI hari ishuri ryo kugira ivyo bintu tubitahure, ntidusubire kwama turiko turidoga. Duhagurukire rimwe, tumenye yuko igihe cose tutazobuza leta kuguma iduza amahera, bikaguma biduza amakori yanyu, muzokwama mwidoga kandi mutazi iyo biva. Harakwiye abashinga amateka, harakwiye indongozi zibushitse zibuza mwene ivyo bintu, zibuza ico twokwita umunoho wa politike. Ivyo bintu ni mubimenye, mwizere FPI, mumenye icizo bashikanako. Tugire amahoro itekaho muri ryanyu ribe rwacu, tugire amahoro. FPI twese turi inyuma yawe. Fraternité de Patriotes Ineza.